Noa'ia 'e mạuri te' ne gagaj 'atakoa. Te'is rogrog ne la rak'ạkia hün se COVID-19. Niu se rog 'e täe tohiga te' 'on heke 'e 'on 'ihe te'. Auckland ma Coromandel Peninsula, täe 'e tohiga te' 'on heke la hele' 'e laloag ne terän hif. Ka te' ne ut tūtū 'atakoa ne tore 'e Niu Sirogi la ut tape' ma se tohiga te' 'on heke la hạiạ tauag ma terän fol. 'Is kop la rue la mij la garueagesia la fū'ȧk hoi'ạkia COVID-19. COVID-19 Delta variant ta tēet ne la jen ti' pạu 'os ruerue 'e 'on 'ihe te'. 'Is pō la räe se te' ne tē ne soksoko 'e ut tūtū ne rän te'. 'Os av pạu heta te' la 'is la tēagesia la rava'ạkia 'af'af te'is. Ma te'is, 'e 'on 'ihe te', Niu Sirogi täe la nā vahio la garueagesia la tạria raksa' ne COVID-19. 'Is 'inea ne raksa' ne Delta variant pō la höl mij pạu 'e le'et se le'et. La mata'oa ma pere 'äe ma iris ne tore, 'äe kop la nonoma 'e 'ou hanue ta 'e laloag ne 'ou ka'opiag ta. 'On fuạg se', la riri' rako kop la fū tape' ma 'e 'oris hanua. Ma 'äe la garue tape' ma 'e 'ou hanue ta, nōnō ka la pō. Kop 'äek ta hạ'ut het la fạu 'ou isu ma noju, ma noh vạhia vā la hạiạ tauag ma mita he 2, 'e ta le' hoi'ạkit 'e av ne 'äe rou 'ou hanue ta. Sor 'ou si'u ne a'esou'ȧk vạhia ne sor si'u 'e te' ne ava. Nōnō ka 'äe pō 'e mase' ta ne fake'uag ne mase' ta, he' se Healthline ta 'e 0800 358 543, la far hạia'suag la kel'ȧk hün se 'af'af ta. Hahan'ȧk hoi'ạkiạf se te' ne 'aus tūtū 'atakoa, te' ne ut 'i la nōnō sei ma koroa ne tög'ȧk tē se nohnoh 'on famori, ut ne tög'ȧk vạhia se 'af'af akforo, ma koroa riri' ne täe 'e 'omus laloag pure'aga. Amnȧk fakmür ta, figalelei ma sokior se www.covid19.govt.nz se te' ne ut 'atakoa ne af'ȧk 'e ta le'et ne rak'ȧk pō 'e 'af'af te'is la' sin. Nōnō ka 'äe 'e ut ta'ag ne fä' sin 'e av het ne rak'ạkiạf, figalelei ma noh pō 'ata mij pạu, ma he' se Healthline ta 'e 0800 358 543, la far hạia'suag la kel'ȧk hün se 'af'af ta. Gou pā a'nene'ȧk 'omus huga te' ne gagaj 'atakoa. 'Is la pō se' ma la tēagesia mij la rava'ạkia 'af'af te'is COVID-19. Noh matạ' ma noh meiav hanis le'et se le'et. Fū 'omus ma ạlalum.